Си бзэр мэкӏуэд жыпӏэу, си культурэр мэкӏуэд жыпӏэу, женосид си щхьэ кърикӏуащ жыпӏэу, мыхэр утыку исхьэнур сясэтыращ, партис мыхэр утыку исхьэнур. Ауэ хасэкӏэ сыт хуэдиз мо сыхъуащ, мо сщӏащ, сэ си щхьэ мыхъумыщӏэ кърикӏуащ жыпӏэкӏи, кърикӏуамэ кърикӏуащ, сыт сщӏэн жи адрейм. Дывгъэзауэ яжетӏэкъым, дывгъэныкъуакъуэ жыдоӏэ. Адыгэлӏ уэ зезумыгъэ, уи лъэпкъыжьым и хабзэр уэ уи псэм хэгъэлъ. Сыадыгэщ жызыӏэу утыкум ихьам, пщӏэр лъагэу абы къикӏыжащ. Сэ Беслъэнейхэ сащыщщ, си анэшыр Хьэцӏыкӏу. Къайсэр къалэм сыкъыщыхъуащ, ауэ Бурсэ къалэм сыщопсэу. Адыгэ хасэхэм илъэс тӏощӏрэ тхурэ пщӏондэ сахэтащ, ауэ адыгэ лъэпкъыр къызэтенэн щхьэ хасэкӏэ зыщӏыпӏэ узэрымыкӏуэфынур зэрыслъагъуу парти ӏуэхум зистауэ илъэсиплӏ, илъэситху хъуауэ партым Бурсэ зэтезухуэну яужь ситщ. Илъэситӏ ипэ Бурсэ къалэм партыр щытухуащ, зы къалэ цӏыкӏуи абы къедгъэубыдауэ, адыгэхэм хуэдэу адрей лъэпкъ хэкӏуэдэжын нэса лъэпкъхэри ди партым къыхыхьэнуэ, ахэми я щытыкӏэхэр сытхэр яжыдоӏэ, фэри фыкъыхыхьэ. Мыпхуэдэу парти мыхъумэ, хасэкӏэ фыкъелынукъым жыдоӏэри, къытхыхьэхэри щыӏэщ, къытхыхьэну мурад зыщӏахэри щыӏэщ, ауэ нобэм къыздэсам ди партым и нэхъыбэр адыгэ, абазэ, итӏанэ шэшэн, Дагъыстан, осет, мыхэр нэхъыбэу дис. Бурсэм теуа, Бурсэм и тхыдэр мис мыбдежращ щежьэр. Иужькӏэ къалэр кӏуэхукӏэ ин хъури, мыхэр дахэ-дахэу гъэщӏэрэщӏэным хуэныкъуэу сыт жаӏэр абы кӏэлъыплъын хуейуэ къагъэнауэ. Гъэмахуэм укъакӏуэм и ныкъуэр щхъуантӏэу, и ныкъуэр плъыжьу болъагъу. Щӏымахуэм укъакӏуэмэ, плъыжьу болъагъу, ауэ иужькӏэ къыпагъэувэжар псори хужьыбзэу, мывэсэхум хуэдэурэ дахэ-дахэу цӏыху теплъэ имыӏэурэ зэтракъутауэ зы къалэ зэхэт. Бурсэм нэхъ теухуауэ жысӏэнщи, сэ ди партыр зытеухуэныр Тырку къэралым и хабзэм жыхуиӏэм хуэдэу зытедухуэфатэкъыми, щхьэхуитуэ мы хэхыгъуэм зыкъэдгъэлъэгъуэн жытӏэри, Бурсэ къалэм тӏу нэрыбгитӏ утыку дыкъихьауэ и цӏыхухэм хэхыныгъуэм ӏэпэ къыщӏадзэнуэ яжыдоӏэ. Абы щхьа программ едогъэкӏуэкӏ, мазитху, мазих ипэ лъандэрэ щӏэддзауэ щэху-щэхууэ зэман едгъэкӏуэкӏащ. Зы мазэ ипэй нахуэу утыкум дыкъихьэри, дэ мы къалэм и проблемхэр нэхъ зэблэтхыфынущ, нэхъыфӏу тщӏыфынущ, дызыщогугъу жытӏэри дыкъихьауэ пропагандэу идогъэкӏуэкӏ. Адрей партхэм хуэдэу къэралым ахъшэ къыдэтхыуэ ди пропагандэр абыкӏэ едгъэкӏуэкӏын дэ ди ахъшэмкӏэ идогъэкӏуэкӏыж. Бурсэм миллионрэ ныкъуэм нэхърэ нэхъыбэ ӏэпэ щӏидзэну цӏыху щопсэу. Нобэ къыздэсам парти и цӏэкӏэ нэрыбгибл хохьэ, щхьэхуитуи сэ сызыхыхьэ Büyükşehir жыхуаӏэм цӏыхуищ дохъу. Османгази жыхуэтӏэ къалэ цӏыкӏуми зы нэрыбгэ хохьэ, ар дэ ди къэдгъэлъэгъуа Хаяти Памукраси, ди лъэпкъым, итӏанэ ди лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъухэм, итӏанэ къалэ псэукӏэр зигу иримыхьыр. Дэри ди программэр куэдым ягу ирохь, ауэ дэ адрей партхэм хуэдэу къаруушхуэ диӏэкъым, пщӏэрэ. Дэ ди ӏэ къызэрихь хуэдиз пропагандэ идогъэкӏуэкӏыр. Бурсэм и проблемхэри дощӏэ пэжым ухуейм. Сыт щхьэ жыпӏэм сэ университетым. Къалэм теухуауэ зы илъэсрэ ныкъуэрэкӏэ дерс седжауэ, илъэс тӏощӏитӏ лъандэрэ Бурсэм сыдэсти, Бурсэр тхьэмыщкӏэу зы къалэ зэращӏри слъэгъуаси, абы щхьэ нэхъ гушхуауэ сопсэлъэф. Си программи нэхъ сщыгугъыу яжызоӏэ. Цӏыху куэдми икъукӏэ ягу ирохь, ауэ дэ куэдым дынэсыфкъым, пщӏэрэ. Ди партри щӏэуэ зэтедухуаси, цӏыхубэм щэм техуэм зы, тӏу аращ ди партыр щыӏэрэ щымыӏэрэ зыщӏэри. Ари тӏэкӏу дэ гугъуехьу къытпыщӏэтщ, ауэ дызыщогугъ, Бурсэм и цӏыхубэми дащогугъ, хэхыгъуэм щыгъуэ дэри ӏэпэ къытхущӏадзэнуэ догугъэ. Мыбы теухуауэ зы мазэм лъандэрэ къыдокӏухь, унэхэм докӏуэ, хасэхэм докӏуэ, итӏанэ къэхьэуэ жари цӏыхухэр куэду щӏэсу шей ефэу тӏысыпӏэ яӏэ дыщӏохьэ. Ди брошюрхэр ядот, ди программэр яжыдоӏуэ. Утыку укъимыхьэуи зыри пхузэфӏэкӏынукъым. Дэр хуэдэ лъэпкъ мащӏэхэм я проблемыр сiyасэтым йокӏуэлӏэж, пщӏэрэ. Сiyасэтым ухэмытмэ, уи проблемэри зэхэзахыу утыку къыпхуилъхьэкъым, уи проблемэр зэблэпхын щхьэ пщӏа унафэри пхуэгъэзащӏэкъым, къэралми парт уимыӏэмэ, ауэ ауи зыфӏигъэщӏкъым икӏи укъридзэкъым. Адыгэ лъэпкъыр мы щӏыналъэм илъэсищэрэ щэныкъуэ лъандэрэ щопсэу, ауэ зикӏ мы парт ӏуэхум хыхьакъым. Щӏыхэмыхьами зыкъом мис щхьэусыгъуэ куэд ис, ауэ ныджы нэужь мы парт ӏуэхум хэмыхьэмэ, и къэкӏуэныгъэр зикӏ дахэ-дахэу зыхуейм хуэдэу хъуну си гугъэкъым. Политикэм ухэмыту, сiyасэт уимыӏэу нобэрей дуней псэукӏэм укъелынущ си гугъэкъым. Дэ игъащӏэм сiyасэт диӏакъым Тыркум щыпсэу адыгэхэм хасэкӏэ къызытедгъэнэну ди гугъа щхьэкӏэ хасэкӏэ укъызытенэкъым. Ныджы зы къэралым щыпсэу уэр хуэдэу цӏыху куэд щыӏэс, лъэпкъ куэд щыӏэс Тыркум. Ныджы мы лъэпкъхэм сiyасэтым, политикэм, партым хыхьахэр къэралым икъукӏэ дэгъуэу къыдэӏэпыкъуу зы псэукӏэ ирагъэкӏуэкӏ. Уэ мыпхуэдэу утыку укъимыхьэмэ, уэ зыри къыплъыскъым, зыри къуаткъым. Ныджы демокраси жыхуаӏэм псэукӏэм зыгуэрэ сыхуэныкъуэщ жумыӏэмэ, мыр мыбы хуэфащэрти еттын хуейщ жиӏэу апхуэдэ зы гупсысэ щыӏэкъым. Демокраси жыхуаӏэм уныкъуакъуэурэ узыхуейм а нэхъ мащӏэм и ныкъуэр къыӏэбохыф. А умыныкъуакъуэмэ, мыри мыбы хуэфащэрти еттын жиӏэу апхуэдэ зыри щыӏэкъым. Дэ ди адэм мыри я щхьэ кърокӏуэ, пщӏэрэ. Дэ дыцӏыхуфӏщ, дыцӏыху къабзэщ, дыцӏыху хъарзынэщ. Жыпӏэкӏи демокрасием абы щхьэ мыри мырэ хуэфащэ уэттын жаӏэу зыри къратыркъым. Иджы сiyасэтыр къыдгурыӏуэн хуейщ адыгэ лъэпкъым. Сiyасэтыр унафэщӏщ. Итӏанэ къэралым и тетыным и гуэшыпӏэ нэхъ лъэщ узыгъэлъэщу узыгъэпсэлъэну ӏуэхуращ сiyасэтыр. Уэрти уэркъыпщыгъэхэри къытфыхэзышырэр. Иджы мы хэхыгъуэм Бурсэ къалэм нэрыбитӏу деплъынущ сыт хуэдиз цӏыху дэ ӏэпэ къытхущӏидза, сыт хуэдиз цӏыхум дэ фӏыуэ дыкъилъэгъуа жытӏэну абы теухуауэ ди унафэр тщӏыжурэ партыр зэтедухуэну абы яужь дитынущ. Ныджы мы парт ӏуэхур ауэ соплъри хэкумкӏи зикӏ щыӏэкъым зэрыслъагъумкӏэ. Сымыщӏэу ара, ари сщӏэкъым, ауэ зикӏ Урысые Федерасионым адыгэ парты щыӏэуи си гугъэкъым, щыӏэу щытамэ зэхэсхынт жызоӏэ. Ныджы парты уимыӏэу, уэ уи унафэр нэгъуэщӏым ещӏ, аращ къикӏыр. Нэгъуэщӏым ищӏа унафэкӏэ уэ упсэун хъумэ, мыр ухигъэкӏуэдыжынущ, уигъэтхъэнукъым мы ӏуэхум. Уэр-уэру уэ уи унафэр пщӏыжыфын щхьэ. Парти уиӏэн хуейщ. Нэгъуэщӏ партхэм ухыхьэкӏэ, абы и зы политикэ иӏэщ, абы ущыхыхьэкӏэ, сэ мы партым сыт жиӏэми ар содэ жыбори, иужькӏэ сыт хуэдизу уадыгэми, абы ахътым и унафэм ухэкӏыфкъым. Апхуэди диӏащ Тыркум партхэм хэту адыгэ щӏалэ, абазэ щӏалэ, ауэ ахэм ар сiyасэткъым, ар политикэкъым. Уэ уи парти уиӏэу, уэ уи унафэкӏэ уекӏуэкӏмэ, мис абы щыгъуэ зы пщӏэ уиӏэнущ, зы увыпӏэи къуатынущ сыт щыгъуи. Иджы Бурсэ къалэм и проблемхэр дэ мыпхуэдэу пщӏыкӏутӏым нэс зэхуэтхьэсри зытхауэ диӏэщ пщӏэрэ. И проблемэ ипэ дыдэ къежьапӏэр къалэм зы план, программ, прожэ ямыӏэу зэтраухуэ. Мы беледиер къэзыхьа гупхэр зэгуроӏуэри пщӏэрэ. Макӏуэри къуажэ къуажитӏ, къуажищ я щӏыхэр къащэхури, илъэситху, илъэсих нэужьым, уу, мыр тӏысыпӏэу унэ тепщӏыхьыфынщ, жаӏэри, ахъшэкӏэ, ахъшитхукӏэ къащэхуар ахъшэ щэныкъуэкӏэ ящэжри, зэуэ бей мэхъу, здыщысым илъэситхум дунейм тет ахъшэ яӏа хъуа мэхъу. Абы и ӏэ еуэ унэр зэтраувэри, мыбы урамти, сэ сщӏэрэ, гъуэгути, абы зыкӏи егупсыскъым. Гъуэгухэр зэвыбзэу, мо зы хьэдэгъуэдахэу зы къалэ утыку къохьэ. Иджы Бурсэр партитӏым илъэс 50 лъандэрэ яӏыгъщ. Иджы нобэ къыздэсам тӏуми яупщӏри, уэ-уэу Бурсэр мо тщӏынущ, Бурсэр мо дгъэщӏэрэщӏэнущ, Бурсэр мо гуру тщӏынущ, жари дэтщ. Иджы цӏыхубэри ахэм къоупщӏ, илъэс 50 лъандэрэ фымыщӏар ныджы щыфщӏынур, жари. Иджы дэ дыздэкӏуам мыхэм къыдоупщӏ, фэ дауэрэ зэрыфщӏынур, дауэрэ фызэрыхъунур, жыдори. Дэ мыр дызэгъусэу, дызэпсалъэурэ цӏыхубэмрэ къэрал къалэ тетыгъуэр зыӏыгъымрэ ди унафэкӏэ зэблэтхыну жыдоӏэ. Фэ фыхэмыту мы ӏуэхур дэ тхузэфӏэкӏынукъым. Уэлей пэжым и пэжаӏэ. Иджы Бурсэ къалэр пасэрей къалэуэ илъэс 750 хуэдиз блэкӏыгъэ иӏэщ, тхыдэр икъукӏэ куущ. Иджы Бурсэм и унафэщӏхэм зы программ яӏэми, Бурсэр апхуэдизу и щӏыналъэр дахэрэ пэт, и къалэр шэчыгъуейуэ икъукӏи ӏеижьуэ зы хьэлэмэту зэтраухуауэ ирагъэкӏуэкӏ. Абыри тӏохъур цӏыхур егъэкуэд, машинэр егъэкуэд, урамым уземыкӏуэжыфу укъонэ. Беледиер къэзыхьа гупхэм зэгурыӏуэурэ езым и цӏыхум гъуэгу ищӏынур ирет, лъэмыж ищӏынур ирет, ар ищӏыфыну, имыщӏыну абы еплъ. Мыдрей къэнагъуэр Бурсэ ещхьыркъабз. Беледиер зыӏэщӏэзыгъэхьэм бей хъум фӏэкӏа зыри ӏуэху яужь иткъым. Абы щыгъуэ тӏохъур цӏыхубэр къалэм дэс, ауэ мо Тыркум зы псалъэ яӏэщ джэндэрэ жари псы къавэуэ абы ухэс хуэдэ. Апхуэдэу зы псэукӏэ ирахулӏэ цӏыхур. Иджы дэри мыхэр жыдоӏуэ. Ауэ дэ телевизор, газетэ сытхэр диӏэми цӏыху куэдым нэдгъэсыфкъым. Дыздэкӏуа уэршэрыпӏэхэм, сэ сщӏэрэ, унэхэм мыхэр зырызурэ, зырызурэ жыдоӏуэ, мыхэр дауэрэ зэрыблэпхыну зэрыжаӏэу ищӏагъым щӏэттхащ Kent dinamikleriyle birlikte katılımcı çoğulcu demokrasiyle mümkündür жери. Мыбы къикӏыр къалэм щыпсэу цӏыхухэмрэ уэрэ узэгъусэу. Мыбы ӏуэхущӏапӏэр зиӏэри, заводым щылажьэри, сэ сщӏэрэ, университетым егъэджакӏуэри, псори къепшэлӏэнрэ къалэр дахэ цӏыкӏуу тыншу узэрыпсэуным хуэдэу зэтебухуэфын хуейщ. Иджы мыр дэ жытӏэкӏэ куэдри къыдоплъ. Уэлей уэ жыпӏар пэжым, ауэ яуэ къагъэхьынкъым жиӏэрэ. Мыпхуэдэуи цӏыху куэди диӏэщ ягъэутӏырэщхъуауэ. Итӏанэ нэхъ телъыджэуи зыгуэрэ къыбжесӏэнс, мы партэхэм а къэрал пхъуантэм къыдахыу загуэш ахъшэкӏэ напэӏэлъэщӏт, сэ сщӏэрэ. Мо чантэ жаӏэ, ахэр ирагъэщӏурэ ягуэш, пщӏэрэ. Иджы зы тхьэмахуэ ипэ зыщӏыпӏэ сыкӏуауэ, я жиӏа мыпхуэдэу напэӏэлъэщӏ дэгъуэу ягуэш жиӏащ, фэ лӏо фыгуэшыр. Сэри жысӏам апхуэдэу напэӏэлъэщӏкӏэ зыдгъэпудыну, дэ дыщапщэхъу дыгуэшыну жысӏат, пщӏэрэ. Икъукӏэ дыхьэшхащ. Ахэм фащымыгугъ жысӏащ. Нобэ ар напэӏэлъэщӏ къыватынщ, пщэдей жысӏа нафӏэгум и уасэр дагъэкӏын жысӏа, нэхъыбэжу фӏэщӏахыжын жысӏэри. Иджы Тыркум щыпсэу цӏыхум еджэ мыстыр мащӏэщ, пщӏэрэ. Лэжьэнкӏэ мэлажьэ, ауэ цӏыхум тебгуэшэжым еджар илъэсихщ. Ilkokul жыхуаӏэр иухауэ орта курыт мектэбым езанэ сыныфым классым кӏуэу апхуэдэщ я мыстри. Мы жыпӏари ахэм ягурыбгъэӏуэфыну зы бзэ уолъыхъуэ. Ар къэбгъуэтын хуейщ. Иджы дэ абы къэдгъуэтауэ дыздэкӏуэр Дэнэхьэблэми ар зиӏысыр дощӏэ. Мыбы мыпхуэдэу дайпсэлъэмэ ягурыӏуэнущ. Иджы мы сэ жыхуэсӏа нетӏэ çarpık plansız kentleşmer жыпӏэм ар гурыӏуэкъым абы. Ауэ а гъуэгур зэрылъапӏэр, а трафикыр, а пщыхьэщхьэмрэ пщэдджыжьымрэ, а гугъуехьыр зэрыжыпӏэу ар гуроӏуэ. Иджы мыри сiyасэтым и бзэр пщӏэн хуейщ жыхуаӏэр мыращ. Иджы сiyасэтым ухэтым цӏыхуу щыӏэу хъуам щыщ уахуозэ. Хэтыр цӏыху хъарзынэу, хэтыр икъукӏэ бампӏэ иӏэу, хэтыр губжьауэ, хэтри зы зыфӏимыгъэщӏу, сэ хэкӏыгъуэм сыкӏуэнукъым жери зигъэгусауэ. Мыхэри болъагъу. Иджы мыхэр щӏыжысӏэр дэри зыдогъащӏэ мы сiyасэтыр, пщӏэрэ. Ипэм мыпхуэдиз дыдэу хъууи сщӏэтэкъым, ауэ цӏыхубэм уахыхьэхукӏэ жыпӏэу зиӏысыр мыращ мыхэр. Иджы адыгэм мыри зэдгъэщӏэн хуейщ. Зы щӏыпӏэ сыкӏуауэ ныбжьэгъу гуэрэ къэкӏуэнути, жысӏам де сыувынси сежьэн жысӏам къэхьэуэ жыхуаӏэ зыгуэрым пщӏантӏэм сыӏухьэри. Иджы машинэри си сурэт ар сыту тетуэ, ари сэ сыщыгъупщэжащ, сщӏэкъым. Сэ иджы сыӏухьар пщӏантӏэм ӏуст, пщӏэрэ, зы цӏыхуий хуэдизи занщӏэу псори къэтэджащ. Сэри абдей сигу къэкӏащ, мыпхуэдэу сурэтри тетщ жысӏа машинэм, я ӏэхэр сыубыдащ, уу къызэхъуэхъуащ, Тхьэм къуигъэхъулӏэ мор-мыр. Иджы мыри зыдогъащӏэ, цӏыхур, цӏыхубэр апхуэдэу ящӏащ мы хэкӏыгъуэм де, мо тӏэкӏу зыкъипхыу, кровать жыхуаӏэм хуэдэ быдэ укӏуэмэ, мыри зыгуэрщ жари, уи ӏэхэр къаубыд, зыгуэрхэр къоупщӏ. Мыхэри зыдогъащӏэ. Сiyасэтыр цӏыхуу хъуам уайпсэлъэфын хуейщ. Абы щыгъуэ къодаӏуэи хъунущ, къыпщыгугъуи къыхэкӏынущ, къыбдэӏэпыкъуни къыхэкӏынущ. Ауэ ди адыгэр мы ӏуэхухэм икъукӏэ яужь къызэринари болъагъу, пщӏэрэ. Сэри сычеркес жери къыкъуокӏ зыщӏыпӏэ укӏуамэ, сэ мы си брошюр жыхуэтӏэм итщ, пщӏэрэ, Кавказ хасэм куэдрэ яужь итащ, абы еджа нэужь. Ари къоупщӏ, дэнэ ущыщ, сэ мобы сыщыщ, мопхуэдэ-мыпхуэдэу жери. Тӏэ хэкӏыгъуэм дауэ хъуну? Уэли иджыпстум щызэхэсхар, жи. Къоплъ, сурэтым йоплъ, уэ къоплъ. Итӏанэ егъэщӏагъуэ, яу сыту екӏуу пщӏащ. Тӏэ жызоӏэ хэкӏыгъуэм щыгъуэ сщыгъупщэ, мис мыбдейм тебдзэнущ, жызоӏэ, пщӏэрэ. Мыри ябгъэлъагъуныр икъукӏэ мис ӏуэхушхуэщ, ящӏэкъым. Уэрти уэркъыпщыгъуэхэри къытфыхэзышырэр. Тыркум ис адыгэхэм проблемищ яӏэщ, пщӏэрэ. Мыхэр лӏо зиӏысыр зы. Ди хасэхэм хэкум дывгъэкӏуэж, мы къыщауэршэр. Жэщи махуи Майкъуэкъу дывгъэкӏуэж, Налшык дывгъэкӏуэж. Дауэрэ дызэрыкӏуэжынур жыпӏэу мыбы жэуап къуаткъым. Дывгъэкӏуэж, кӏуэжа щыӏащ. Мыпхуэдэу зэрыхъуу абы къекӏуэлӏэ цӏыхур тӏэкӏу йодаӏуэри, пщӏэрэ. Дауэ зэрыкӏуэжынур ищӏэӏыми, хасэм зэ щӏокӏыжри, зегъэбзэхри хасэм къекӏуэлӏэж. Иджы. Зы хэкум уикӏыу зы хэкум укӏуэн щхьэ зы къэралхэм теухуауэ зыгуэрэ уиӏэн хуейс, зы программ уиӏэн хуейс, абы къуатыну хьэкъ зыгуэрхэр уиӏэн хуейс. Ахэр зы утыку илъэм. Иджы щхьэхуиту зы къэрал уимыӏэмэ, дыкӏуэжынщ жыпӏэкӏи зыри къикӏынукъым. Иджы дыкӏуэжынщ, дывгъэкӏуэж жызыӏэхэм урысым и унафэ. Сытми абы утетынущ, уэ къэрал уимыӏэуэ урысым и унафэкӏэ укӏуэжмэ, ар уэ узыхуей ухуигъэзэнукъым щӏэ. Иджы Тырку къэралымрэ урыс къэралымрэ езыхэр зыгурыӏуэмэ, езыхэм зыхуей хуэдэу ящӏынущ укӏуэжынуи умыкӏуэжынуи. Абы и сымдэкӏэ апхуэдэ зыгуэри щыӏэкъым. Иджы хуитыныгъэ зимыӏэ къэралхэм, республикэ диӏэщ хэкум, джумхуриет жыдоӏэу. Ауэрэ соплъри зы яӏэ илъкъым зэрыслъагъумкӏэ. Иджы цӏыхубэм фыкӏуэж жыпӏэкӏэ ар кӏуэжкъым, сэ илъэс тӏощӏрэ пщӏыкӏущ лъандэрэ соплъри гласностыр къыщыхъуам мис мы Бурсэ къалэм цӏыхуищ нэдгъэкӏуэжат пщӏэрэ. Абы лъандэрэ еплӏанэрейуэ зыри нэкӏуэжакъым. Ну, ищӏэкъым, и щхьэ кърикӏуэнур ищӏэкъым. Езым и щхьэ хуиту зы къэрали иӏэм. Нобэ а журтхэм ейм хуэдэу сэ сщӏэрэ. Апхуэдэу щыхъукӏэ цӏыхубэ хасэм щӏокӏуэсыкӏри мэкӏуэж. Етӏанэрейуэ проблем зыри дэ ди диаспорэс, дэ ди хэхэс жари езыхэр запхыжурэ. Иджы ар сэ куэдыр къызоупщӏэрэ, лӏо дэ дыщӏыхэхэсыр жаӏэ. Мис мыр ди унэс, мыр ди хадэс, мыр ди ӏуэхущӏапӏэс. Иджы хэхэсу зыбгъэлъагъуэмэ, нобэ Тыркум илъэсипщӏ ипэ Сурием кърахыу къэкӏуауэ цӏыху исэс. Ахэм хуэдэ къабзэ уохъу. Ауэ мы адыгэр мы къэралыр щаухуэми, щамыухуэ ипэи, а Осман империе зэманми мыбы щыпсэуа зы лъэпкъс. И фэ сыт далъхьами ишэчащ. Зэуэнми кӏуащ, дзэми кӏуащ, псоми кӏуащ. Нобэ къыздэсам хасэм укӏуэмэ, дэ ди хэхэс жиӏэу илъэсищэрэ щэныкъуэ лъандэрэ узыщыпсэу щӏыналъэм дауэ хэхэс ухъурэ? Абы уеплъым Тырку къэралым ис хъуар хэхэс псори адэкӏэ-мыдэкӏэ къикӏащ. Ахэм псоми мыр дыдейщ жари яубыд, дэ ди хасэхэм укӏуэмэ, дэ ди хэхэс, дэ тхьэмыщкӏэс, аращ къикӏыр я хэхэсым. Ауэ сэ мы къэралыр зейхэм сащыщ жыпӏэрэ уувмэ, абы щыгъуэ ӏыхьэи къуатынущ, мис а хэкум кӏуэжын жыхуэпӏэри нэхъ лъэщ хъунущ пщӏэрэ. Ещанэрейри, у хасэм сиясэт къыщӏэмыхьэ, дыхуейкъым мыр, мыр жари. Иджы дэ ди хасэхэм итӏанэ хасэ щӏыжысӏэр пщӏэрэ, дэ мо узыубыду хасэщ диӏэри аращ нэхъ хасэ щӏыжысӏэр. Иджы уэ уи проблемыр занщӏэу сиясэтым йокӏуалӏэ. Си бзэр мэкӏуэдыгуэуэ, си культурэр мэкӏуэдыгуэуэ, женоцид си щхьэ кърикӏуащ гуэуэ, мыхэр утыку ислъхьэнур сиясэтыращ, партис мыхэр утыку ислъхьэнур. Ауэ хасэкӏэ сыт хуэдиз мо сыхъуащ, мо сщӏащ, сэ си щхьэ мыхъумыщӏэ кърикӏуащ жыпӏэкӏи, кърикӏуамэ кърикӏуащ, сыт сщӏэн жи адрейм. Къэралыр къезыгъэкӏуэкӏ партэхэм. Ауэ парты уувмэ, Ныр мыпхуэдэу мыпхуэдэу зэблэхын хуейщ жыпӏэу унафэщӏым уахыхьа мэхъу. Армырым унафэ ящӏам уэ сыт къыплъысми, абы уарэзыу ущытыну уегъэув. Иджы Тыркум щыӏэхэм мы политикищ, мис мы проблемищым щхьэ цӏыхубэр хасэм къекӏуалӏэ. Нобэ хэт игъэпсалъи миллионитхум икӏэ Тыркум адыгэ искъым жиӏэнущ. Иджы хасэм уоплъри, хасэ псори зыхузохьэсри, щэныкъуэрэ хыщӏрэ хуэдиз хасэ итщ Тыркум. Мыбы цӏыху къекӏуалӏэр уи фӏэщ щӏы 1100 мэхъу. Мири лӏо зытехуэр а жаӏэ бжыгъэм. Щэм техуэу зы цӏыхущ хасэм къекӏуалӏэр. Андыкӏэ абы уи къарур къигъэлъагъуэ. Ауэ парти ухъумэ, зы къэкӏуэныгъэ яхужыбоӏуф. Дэ жыбоӏэ, Къэрэтэй Черкесыр къидгъэхынущ жыбоӏуф. Зы парти къыббгъэдыхьэн хуеймэ, мыр бдэмэ, Иттифакъ жыхуаӏэм хуэдэ дыкъыббгъэдыхьэну тщӏыну жыпӏэфынущ. Ауэ парти уимыӏэмэ, хасэкӏэ улъаӏуэу удэтынущ, ар бей жысӏэнси. Ауэ парти ухъумэ, аӏэ жыбоӏэ, мыр сэ си унафэс, мыхьэр тщӏымэ, мы цӏыхухэри къелынущ жыбоӏуф, жыпӏэри зэхах пщӏэрэ. Къэралым уопсалъэ, сiyасэтым къикӏым зыри аращ. Ныджы дэ мыпхуэдиз бжыгъэ диӏэуэ уи фӏэщ щӏы Тыркуми, Курдыми, Алевими, Роман жаӏэ Чингенами, ахэм яужь дыкъинащ къэралым и нэкӏэ. Дэ дыпсалъэмэ миллионитху, миллионих, мыр миллионищ зиӏэ щыӏэщ. Абы зэрышауэ сыту благъэ хъуауэ, ари хэплъхьэм миллионипщӏми нэсынущ. Иджы мыпхуэдиз бжыгъэ уиӏэуэ уи хасэхэм 1100 фӏэкӏа щӏэмытмэ, партхэми укърадзэ. Иджы дэ мы партыр дэ дыухуэныр дгъэкуэдмэ, а мис абы щыгъуэ парламентом уи фӏэщ щӏы дэ ди цӏыху убэм и бжыгъэм тебгуашэмэ, тӏощӏитӏ тхущӏым нэс цӏыху дгъэкӏуэфыну цӏыху диӏэщ дэ. А мис абы щыгъуэ а хэкум нэхъ лъэщуи дыӏэбэфынущ, хэкум къикӏми нэхъ лъэщу дыхущытыфынущ, итӏанэ Абхъазри къэралу щхьэхуиту едгъэдэфынущ. Ауэ мыхьэр мыхъумэ, умыщӏэмэ, псори ауи-ауи укърадзэну. Итӏанэ дунейм икъухьауэ Сурием щӏэдзауэ Ürдüным, Иракым, Америкэм, Европэм щыпсэу цӏыху къомым диӏэщ, пщӏэрэ. Ахэми хасэр мо ар зы лъэныкъуэкӏэ ягъэуву щагъэту е зэхуащӏу жысӏэкъым, политикэм хыхьэн хуейщ, политикэр зрагъэщӏэн хуейщ. А мис абы щыгъуэ дунейм зыгуэрэ улъэпкъыу уалъагъунщ, лъэпкъыу пхущытынущ. Армырым нобэ сэ Тыркум солъагъу, черкес жыпӏэмэ, çok efendiler, е цӏыху хъарзынэхэщ, цӏыху къабзэхэщ, жаӏэри. Аращ а къыбдалъэри. Гуэшыгъуэм къыщысам де нобэ ТРТ жыдори телевизор ис къэралым. 90-м нэс бзэкӏэ мис программи къегъэкӏуэкӏ. А Африкэм а зикӏ сэ игъащӏэм и цӏэ зыхэмылъа Свали, Мывали, ахэм я бзэкӏэ черкесчэри. Ныджы мыр хьэдэгъуэдахэу зыгуэрщ. Лӏо щӏимытыр. Черкесхэр ӏух жауэ яужь иткъым, пщӏэрэ. Пщэдджыжьым Черкес ТВ-р уиӏэмэ, уи сабийм ебгъэлъагъунщ, ӏупхынщ, и бзэр абдеж щызригъэщӏэнщ. Ныджы дэ партуи мыхэми яужь дитщ. Ауэ цӏыхубэм мис а ди хасэхэм тӏэкӏу ягъэудэращхъуащ, пщӏэрэ. Зыгуэрэ ухуеиныр емыкӏу хуэдэуэ, лажьэ хуэдэуэ ягъэлъэгъуауэ Тыркум зы гупсысэ яӏэщ, пщӏэрэ. Ар дэ ди адыгэми яхэс. Ауэ дэ емыкӏу дыкъалъагъуну пӏэрэ, мо хъуну пӏэрэ, мо хъуну пӏэрэ. Мыр мис парти ӏуэхум яужь сыщитым нэхъ слъагъу хъуащ, пщӏэрэ. Партым щхьэ яхэр жаӏэт, пщӏэрэ. Ауэ дэри курдхэм хуэдэу мо дыкъалъагъум, мыр дыкъалъагъум жаӏэ. Укъыщӏалъагъуни щыӏэкъым, уэ узыхуэ уи хьэкъым яужь уит цӏыху хуэдэу яужь уитмэ, зыми зыри къыбжиӏэнукъым. Итӏанэ сiyасэтым дэ дывгъэзауэ яжетӏэкъым, дывгъэныкъуакъуэ жыдоӏэ. Демокрасир ныкъуакъуэурэ упсэууэ зы псэукӏэщ. Мыбы сыхуейщ, мыбы сыхуэныкъуэщ жыпӏэу утыку укъимыхьэмэ, илъэс минкӏэ упсэуами ар мыбы хуэныкъуэт, мыбы хуэфащэт жиӏэу апхуэдэ зыри щыӏэ. Зыгуэрым сыхуэныкъуэщ жимэ, абы щхьа щӏэн зыри щыӏэкъым. Ар псори иӏэщ, жыхуиӏэщ къыщӏигъэкӏыр демокраси жыхуаӏэм аращ къикӏыр. Иджы Америкэ щыӏэ адыгэхэр Америкэ дыщыӏэщ жаӏэри, ауэрэ соплъ социал медиа жыхуэтӏэм. Зэхуос лэкъум хьэлывэ яшх, пшынэ йоуэ, итӏанэ зэфӏэкӏа. Мыбыкӏэ лъэпкъ къызэтенэн. Америкэм дунейр унафэщӏу зэрытетыр сытыр ягурыӏуэу, ар я зауэрэ зэхахузэфӏэкӏам абы егупсысу, а гупсысэр социал медием ягуэштэмэ, мис абы щыгъуэ абыхэм дэ куэд зэдгъэщӏэфынут. Ауэ зури зы узыхуэсу хьэлуж жари ар яшхыу, дэ пшынэ еуэрэ къафэмэ, псори зэфӏэкӏа хъунщ. Мыпхуэдэкӏэ лъэпкъ къызэтенэн. Сэ сылъэпкъщ жыпӏэу утыку укъихьэн щхьа сыясэт уиӏэн хуейщ, сыясэт пщӏыфын хуейщ, ар зэращӏыр зэбгъэщӏэфын хуейщ умыщӏэми. Нобэ унагъуэ ухъуами, абы и зы сыясэт иӏэщ. Зы ӏуэху зэӏупхым абы и зы сыясэт иӏэщ. Абы щхьа адыгэ лъэпкъыр къызэтенэн хуеймэ, хэкури мыбы ӏейуэ къыхизогъэубыдэ, сыясэтыр зрамыгъэщӏауэ, сыясэтыр ямыщӏэмэ, езым я сыясэтыр ямыщӏэмэ, нобэрей гущӏэгъуи уӏитэи хэутэн ящӏа зэманым къелыну си гугъэкъым. Уэрти уэркъ пщыгъуэхэри къытфыхэзышырэр. Иджы адыгэ щӏалэр, щӏалэгъуалэм нэхъ ящӏэн зыхуейуэ сэ слъагъур еджэн хуейщ фӏыуэ. Акъыл иӏэу, гупсысэ иӏэу, щӏэныгъэр иӏэу, дунейр къызэрекӏуэкӏыр, дунейм нэхъ пхыкӏ гупсысэр зиӏисар псори ищӏэн хуейщ. А ипэм хуэдэу у зэуакӏуэти, бэнакӏуэти, морти, ахэм зикӏ зыри къыхуихьынукъым адыгэм. Нобэрей цӏыхур гупсысэу щӏэныгъэм теухуауэ дуней унафэщӏым яхетыфын хуэдэу икъукӏэ езыр щӏэныгъэкӏэ зигъэщӏэрэщӏэн хуейщ. А ипэм адыгэр моу зэуакӏуэщ, мопхуэдэщ, мыпхуэдэщ жаӏэурэ лъэпкъыр еухыным нагъэсащ зэрыслъагъумкӏэ. Езым и культурэм, езым и тхыдэм теухуауэ дунейм сыт тхыгъэ щыӏэми зригъэщӏэфын хуейщ, ар утыку кърилъхьэфын хуейщ. Къафэ, ефэ, ар зи лъэпкъкӏэ сэбэп хъуну зыгуэрэ. Нобэ адыгэ щӏалэ дунейм тету хъуам сыясэтыр зиӏисри ящӏэн хуейщ, сыясэт ящӏыфын хуейщ. Ямыщӏыфми зрагъэщӏэфын хуейщ. Мыхэр зомыгъащӏэмэ, сыт хуэдизу щэныфӏэу, сыт хуэдизу къэфакӏуэу ущытми, зы пщӏэ уиӏэнукъым дунейм. Ныджэ дэ ди къафэкӏэ сытхэр дахэщ, ди фащэ щытӏагъэри дахэщ, ауэ къафэурэ дунейм лъэпкъ къызэтена щыӏэу си гугъэкъым. Дэ ауэрэ соплъри, Тыркум исхэм нэхъ сыщыгъуазэщ пщӏэ сэ. Хасэхэм ипэкӏэрэ къэфэкӏэр ирагъащӏэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэуэ тхыдэти, культурти, экономикти мыбы теухуауэ зы щӏэныгъэ къраткъым. Ауэ ныджы щӏалэгъуалэми мыр илъагъуфын хуейщ. Ныджы хабзэ жари тэрэзу утӏысын, тэрэзу утэджын мыр ирикъукъым. Хабзэр щӏэныгъэм пыщӏауэ зыгуэрэщ. Щӏэныгъэ уимыӏэмэ, сыт хуэдизкӏэ дахэуи утӏысми, сыт хуэдизкӏэ дахэу укъафэми, абы зы пщӏэ иӏэжкъым, ар къэкӏуэну щӏэблэм ебгъэцӏыхуфынукъым. Ауэ щӏэныгъэ уиӏэмэ, лъэпкъым и къэкӏуэныгъэри нэхъ быдэу зэтебухуэфынущ. Итӏанэ уи бзэр дунейм тет бзэу хъуам нэхърэ зэрынэхъ дахэр, зэрынэхъыфӏри ари зыщыбгъэгъупщэн хуейкъым. Уи бзэр зэбгъэщӏэн хуейщ. Бзэ уимыӏэмэ, уи фӏэщ щӏы дунейм сыт уиӏэми абы зы мыхьэнэ имыӏэж мэхъу. Иджы Тыркум куэд къыпхуозэ пщӏэрэ. Си адэри си анэри черкес, ауэ сэ зыри сщӏэкъым жиӏэу. Ар ӏейуэ гуауэщ. Ауэ зыпщӏэжу уадыгэмэ, бзэ умыщӏэми ягъэ кӏынукъым, ауэ узылъэпкъыр, уи тхыдэр, уи щхьэ кърикӏуар псори пщӏэу, бзэ умыщӏэми иужькӏэ зэбгъэщӏэжыфынущ. Ауэ узылъэпкъыр зыкӏи зыщыбгъэгъупщэфын хуейкъым. Истамбул дэс ди адыгэхэми тӏэкӏу зыгуэр яжесӏэн хуейщ, пщӏэрэ. И абы хасэ куэд дэтщ. Ауэрэ соплъри, Истамбул ягурыӏуакъым. Анкъэрэ дэсхэми соплъри, ахэми Анкъэрэр ягурыӏуакъым. А къалитӏым я пщӏэр ящӏэмэ, абы щыгъуэ Тыркум щыпсэу адыгэхэр зыгуэрэ хъуфынущ. Иджы Истамбулыр дуней къалэу зыгуэрэщ. Абы сытри щыболъагъуф. Анкъэрэри Тырку къэралым и унафэщӏ къалэщ. Иджы Бурсэ хуэдэу нэхъ къалэ цӏыкӏухэм дэс цӏыхухэр ахэм йоплъ, пщӏэрэ, ахэм сыт ящӏэрэ жари. Иджы сэ Истамбул сокӏуэ сыкъокӏуэжри, Истамбулыр ягурыӏуакъым. Истамбул щыщ хъуфахэкъым. Къыздикӏа къуажэхэр, къыздикӏа къалэхэр зэрыра. Ахэм теухуауэ зоныкъуэкъухэр, ахэм теухуауэ программэхэр ящӏ сыт. Ауэ Истамбулыр зыгурыбгъэӏуэфын хуейщ, Анкъэрэри зыгурыбгъэӏуэфын хуейщ. Иджы мыр зи ныбжьыр щэныкъуэм фӏэкӏахэм ямыщӏэнкӏи хъунщ, ауэ иджырей щӏалэгъуалэм мырхэри ягурыӏуауэ, мыхэри ящӏэуэ зы псэукӏэ ирагъэкӏуэкӏын хуейщ. Аращи, ди гур зикӏ дгъэкӏуэдын хуейкъым. Дэ дыщыцӏыкӏум хэку жыхуаӏэр тщӏэу щытакъым, ауэ нобэ хэку зэрыдиӏэри дощӏэ, къэкӏуэныгъэм Тхьэм жиӏэм къэрал дызэрыдиӏэнури, зэрыхъунури солъагъу, ари диӏэн хуейщ. Къэрал уимыӏэмэ, мы дунейм дахэ-дахэу лъэпкъыу утетыфынукъым. Адыгэлӏ уэ зезумыгъэ, уи лъэпкъыжьым и хабзэр уэ уи псэм хэгъэлъ. Сыадыгэщ жызыӏэу утыкум ихьа, и пщӏэр лъагэу абы къикӏыжа. Адыгэлӏ уэ зезумыгъэ.